Tere! Mina olen Uku ja siin sellel e-kursusel ma räägin, kuidas võimalikult lihtsate vahenditega salvestada omaenda juttu arvutisse. Salvestamise vahenditeks, millest ma siin kursusel räägin, on siis USB mikrofon, mis on ise juba ülilihtsaks tehtud seadeldis ja GarageBandi programm. See töötab ainult Macide peal küll jah, aga kui sul on Mac arvuti, siis see on sul sama hästi kui olemas. Ja see programm on mõeldud tavakasutajale, seal ei ole vaja mingisugust väga keerulisi oskusi ja USB mikrofon samamoodi. Mikrofoni rääkimise tõed on tegelikult peaaegu kõikide mikrofonidega sarnased. Niimoodi, et kui sa õpid ühe mikrofoniga rääkima, õpid oma häält tundma, siis tegelikult järgmiste mikrofonidega, järgmiste tasemetega, keerulisemate mikrofonidega, näiteks satud kusagile raadiostuudiosse, sa pead andma intervjuu, siis tegelikult see oskus rääkida mikrofoni sisse on täpselt üks ja seesama. Ja siin kursusel ma näitangi sulle ära ja räägin, et kuidas see protsess käib ja ma hoian selle kursuse võimalikult lihtsana ja seletan võimalikult palju juurde, natukene sellest, kuidas rääkida, kuidas oma seda salvestamise tuba või ruumi ette valmistada, kuidas mikrofon ühendada. No see on nagu äärmiselt lihtne. Ma räägin selle kohe ära. Ühe otsa juhtmest paned siis mikrofoni sisse, teise otsa juhtmest paned arvutisse. No see on selge. Siis ma räägin ka natuke ära sellest, et millised on need mingisugused vead, mis võivad salvestamisel tekkida. Natuke näitan ära, kuidas GarageBand käima panna ja mida GarageBandis sättida enne, kui sa hakkad salvestama ja kuidas siis võib-olla mõned lihtsad lõiked teha. Niimoodi, et kui sa selle kursuse läbi teed, siis sa saad omale kätte sellised basic oskused, kuidas omaenda juttu salvestada üsnagi kvaliteetselt arvutisse. Miks ma ütlen üsnagi kvaliteetselt? Sellepärast, et ma ei käsitle siin sellel kursusel heli töötlemist, kuna see läheb liiga keeruliseks. Aga ma arvan, et sulle tegelikult ei olegi vaja heli töötlemist õppida, vähemalt esialgu mitte. Vaid sa saadad selle heli, mille sa salvestad, sa saadad selle kellegile, kes selle ära töötleb. Või näiteks teete kaugpodcasti. Sina salvestad, tema salvestab ja tema salvestab, kõik salvestavad ise oma arvutitesse ja siis saadetakse see kellegile, kes selle kõik ilusti kokku podcasti episoodiks seab. Või siis näiteks loed audioraamatut sisse. Samamoodi sa saadad selle audioraamatu ju helifailidena muidugi kellegile töötlemiseks. Ja see inimene töötleb selle ilusti kokku, aga see algmaterjal, mis sinu käest tuleb, on tehtud sinu võimaluste piires kõige paremini. Ja ma pean ütlema seda, et kui on tegemist lihtsa jutuga, siis ei olegi vaja mingisugust 10 000 eurot maksvat mikrofoni, mingisuguseid kalleid arvuteid, kalleid kõlareid, kalleid, ma ei tea, kõrvaklappe, seadmeid, ülihelikindlat ruumi, seda pole vaja. Sa saad sellega oma enda kodus tekitada. Loomulikult, kui sul on võimalus minna stuudiosse, võimalus kasutada kalleid seadmeid, sa saad seda teha. Aga siin kursusel ma räägin, kuidas sina saad omaenda kodus istudes salvestada võimalikult kvaliteetselt omaenda juttu. Nii et tule ja ma näitan sulle, kui lihtne see kõik on ja kuidas see kõik käib.